Dr. Maria Liberia Peters a duna muestra di liderazgo den e negoshashonnan ku Petroleros de Venezuela Sur América, PDVSA, despues di salida di e kompania petrolero Shell. Banda di su presentashon i resultadonan polítiko, Dr. Maria Liberia Peters ta reflehá i a profundisá den numeroso publikashon i speech riba diferente tema ku tin di aber ku liderazgo. Di e manera ei, el a kontribuí tambe na konosementu i profundisashon di kiko realmente ta nifiká di ta lider. Komo profesor ekstraordinario den área di kultura, komunidat i historia, mi ta hopi interesá pa analisá e liderazgo ku Dr. Liberia Peters a desplegá den un konteksto kultural i históriko i tambe den konteksto di género. Muhénan den funshon di liderazgo sigur den e temporada ku Dr. Maria Liberia a kuminsá, tabatin problema ku e asuntu di respectability. El a yega di bisa ku un hende hòmber den polítika por kai, e ta baña, e ta keda limpi. Pero hende muhé den polítika ku kai, ta lastra den lodo. Mas kuantu el a baña, e ta keda mes sushi. Polítika ta mará na desaroyo sosial di un sosiedat. E individuo di un sosiedat por hunga un papel mas importante mes komo modelo di ehèmpel ku ta kibra barera sosial i kultural. Despues di Dr. Maria Liberia Peters, Kòrsou a produsí diferente otro hende muhé komo minister i promé minister, kibrando asina e fenómeno di self-fulfilling prophecy, serka hopi hende muhé, ku no ta poseé e kalidat di ta lider. Por bisa tambe ku asina Kòrsou a hunga un papel importante den kon a empoderá hende muhé, kual ta e di sinku meta di 17 nan di Sustainable Development Goals. A rekonosé Dr. Maria Liberia Peters su kapasidat mundialmente na diferente okashon. E ta un di hende muhénan den buki di 1996, Women and Leaders, 15 Green, Great, sorry, Politicians Tell Their Stories. Anto e buki aki ta basá riba entrevista ku, entre otro, hende muhénan manera Corazon Aquino di Filipinas, Benazir Bhutto di Pakistan, Violeta Chamorro di Nicaragua, Eugenia Charles Dominica i tambe Margaret Thatcher di Inglatera. Anto 2 aña pasá, Dr. Maria Liberia Peters a partisipá komo keynote speech speaker na e eksposishon De Straat Op, 100 jaar vrouwenkiesrecht en activisme. Kennisinstituut voor Emancipatie en Vrouwengeschiedenis Atria a organisá esaki i a rekonosé komo e promé minister femenino elegí den Reino Hulandes.